Mulai. Oke, mesin ini adalah mesin diesel common rail. Mesin ini punyanya Ranger Air Raider 4x2. Mesin ini diesel ini dilengkapi dengan diesel common rail. Ini dia common railnya. Common rail ini penampung penampung solar bertegangan tinggi yang disuplai oleh supply pump yang ada di sini. Mesin ini juga dilengkapi dengan turbocar yang berfungsi untuk meningkatkan tekanan udara yang akan masuk ke dalam mesin. Sudah cukup.